Hello loite ho, tuni hin Paradise Road kiti film hi ana sei kit u hitin. Hiche film hi thusim tahtah ahin, World War II laiya Sumatra kiti island a foreign numei ho jail a ana koi thu chu ahi. A film kipat a chun Singapore a Raffles Hotel kiti ahin sepai themkhat akimun, amaho loi hi ajicha ahilouleh adongmacha a alahmo chu akimui. Hiche laiya sepai hon hitia hinkho nom aman u hi amaho dinga lungthim kicholna ahi, ajeh chu hiche phat laitah hi World War II laitah ahi jeh ahin Japan ho toh gal kisah u ahi. Hichun Susan kiti Australian nurse nu chun bar a akimupi pasal khat toh chun alamin, hitobang ma chun Rosemary kiti nu jong angai penpen le alungset pen ajipa sepai pa toh chun alam bom lhon e. Hiche pettah chun America mi themkhat akihou uvin, akihounauva chun hitin ana sei uve. Iti hijongle Japan te hin America te hi gal a ajou ponte ti thu hi ana sei uve. Chuin hotel pam langa chun bomb pohkeh gin tobang khat ahung kijan, America a sepai lamkai ho khat stage langa chun aga dingdoh in hitin asei tai. Japanese sepai hon border ahin khokal uvin eiho ihung bulu tauve. Hiche jeh chun nunao chapang ho nakihinsona thei ding uva gal le tol umlouna mun khat najot ding u ahitai. Pasal ho sese chu galsat ding ahiuvin, numei ho le nunao chapang ho chu hiche lai mun dalha a konga atou uva ache kon uva chun adei angai aji acha ho chu vailhahna anei tauve. Kong chu ahung kipatdoh tan, asunga Australian nurse nu chun atou ho chu sepa hoisel in abolpeh in ana kihoulimpi e. Kiginna thei ding tin kong sunga tou jouse chu life jacket khat cheh ana hoppeh uvin ahi. Hiche nijan chu twikong chunga chun boina ima umpon, ahivangin kho ahung vah lhah jouvin Japanese vanleng ho ahung lengin, hichun twikong chu bomb ahin lhah dan pan tan ahile asunga tou ho chu tijatnan alo dim jeng tauve. Kong chunga bomb ahin lhah dan nauva chun atamjo mi ana thi uvin, abang khat chu konga konin ana kichom lha uvin, lifeboat chunga chun akaldoh uvin, akineipiu island jon dinga chun ana che uve. Hiche thilsoh jou chun twikhanglen a chun numei thum dalha in aum uvin, amaho loi chu ahile Adrian kiti English nu, Rosemary chule Australian nurse nu Susan, amaho thum hi ahiuve. Hiche ni chu nilhun keiyin twi chu ajep uvin, ajingin anahna in island lang chu ahung lhung tauvin ahi. Hiche island a amaho in amu masat pen u chu Japanese sepai khat cycle a hung lhai, ama tobanga anunga sepai tampi hung chu ahin. Hichun sepai ho lah a chun Captain Tanaka kiti Japanese sepai pa chun a car kot ahin hongdoh in hiche ho loi thum chu ahin puiphei tai. Gari sunga atou nauva chun Adrian kiti nu toh Captain Tanaka chu akihou lhonin, Captain Tanaka koma, Japanese sepai hon nathilbol hi nabol khel uve, ajeh chu kong sunga chu nunao chapang geiya kitou ahin, Geneva Convention kiti dan hi nasukeh uve. Hichun Captain Tanaka in Geneva Convention kiti chungchang a hin keihon soi kana kai khapouve ati. Gari a kona ahung kumlhah jouva chun Japanese sergeant khat in Rosemary chu ajeh bei in abengphe ana behpeh in, chujouvin hiche ho loi thum chu mi tampi tah umna langa chun ahin puiphei tai. Hiche lai mun a chun lifeboat na tou a hingdoh nunao chapang ho chu ana um uvin, Susan jong a nurse chanbompi ho toh chun aga kisuto uvin, mit kikim mai kikim a akimuto chu akipah thei lheh jeng tauve. Chujouvin milham nunao chapang ho chu Japanese sepai hon jail a koi dingin ahin pui uvin, hiche lai jail a chun jat dang nam dang ho jong numei tampi jong ana um uvin ahi. Amaho loi hi umna dingin ape uvin, hiche lai muna chu mi 100 val numei dang ho toh umbom dingu ahi. Ajing jingkah in jail a um ho chu sepai hon ahung thoudoh uvin, gancha bol in abol uvin ahi. Japanese sepai lah a a colonel pau chun jail a um ho koma chun, nangho loi hi Japanese government khut noiya jail a kikoi nahi jeh uvin, dan le bih kisem ho hi najui u angai e. Colonel pa ahoulim laitah chun numei khat in ahoulim chu ahin suboi tan ahile, sergeant pa chun hiche nu chu amaichang tah a abeng in ahile, tol a chun akisep lhu jeng tai. Chujouvin Japanese national anthem ahung kilha a, flag ahung kikhai tou a chun jail a kikoi ho jouse chu ana bohkhup sah uve. Gari khat in anche louhing sa kiti akinemo ho ahin bulha in, Hiche ho chu jail a um hon akichom tup uvin, jail a um sese neh dinga chun akihon tauvin ahi. Bu aneh pet uva akihoulim uva chun, jail a um ho jouse hi gamchom le jatchom cheh a ahung u hi ahung kihedoh tauvin ahi. Jail a aum uva hin Dutch ho le English kikah a hin boina neo neo aumin, ahivangin jail a aum sungse uva chamdel a um ding ti hi pha ana sah uve. Versteeg kiti Jews nu ahung kimun, Doctor kahi e atin, ama confidence le aumchan in Japanese sepai ho toh kakihou thei e ati. Amaho lah a mi khat chun Versteeg koma hoilai ho nahim atileh, Versteeg in ahin donbut in, kotbing kakho kal le jatlen ho toh hin kakihou ji poi ati. Bu aneh jou uva chun jail a kikoi ho jouse chu nampho in phailei a na atohsah uvin, chujongle sepai ho kisilna dingin jong luikhoh a tui chu baltin dimdim in ahin dom ji uvin ahi. Hitia tui akhai uva adip laitah uva hin Japanese sepai ho chu nekehna akisil uvin ahileh numei ho jong chu alungdong thei lheh jeng uve. Jail a ana um sot numei khat chun, mol lang khat a hun pasal ho kikoina camp jail aume ati. Hichun Rosemary kitinu chun ajipa angai lheh jeh a chun, mol langa pasal ho kikoina jail camp a chu ajipa hi hing ding, um ding ahi ti kinepna hi ana nei e. Chomkhat jouvin malaria natna ahung lengin mi themkhat ana thi in, adang ho chu adammo uvin lupna angah tho tauvin ahi. Mistress Robert kitinu hi jail a um ho lah a dinga chu ahanpen ahin, amanu jong hi natna chun ana pha e. Amanu hin tosetna ahin to jouvin jong a uicha nou toh chun aumbom jin, ajeh chu a uicha nou hin ama hi akipasah a alunglhaisah jing ahi. Alangkhat langa numei ni akihoulimna hun a chun, hiche nu hu thidoh loi henlang a uicha nou hu kikihondoh leh ti lunggel hi ana nei lhon e. Hiche a kona ihetdoh theiu chu ahileh, jail a um lah a hin mi phalou jong aume tina ahi. Jail a kikoi ho chu adammo ahung tam lheh jeng tauvin ahileh, lou jong ahung hah lheh jeng tai. Amaho loi hin lou angaichat jeh uva hin, Bilba ho toh hin kilheh ding dinmun hi ahin pha tai. Amaho lah a Chinese numei Wing kitinu hi athimchan ahung jamdoh in, thonoi ho a kona chun athimin akitholdoh in lou chu agala tan ahi. Japanese sepai hon avel ho chu gahtah a avetsui vang uvin, Wing kitinu chu ana mandoh pouvin. Chuin Wing in ahin choi lou chu Mistress Robert chu adonsah nehsah uvin ahileh ama jong ahung phadom tai. Ajing jingkah in Captain Tanaka in Wing kipeina chu ahet jeh in ahin pui uvin, ahing cheng a chun mei a ahal lih uvin, hiche ho chu jail a um midang hon avet uva konin kichatnan alo dim jing tauve. Hiche ni jan a chun Adrian in la asan ahileh, nupi han Daisy kitinu chun anung ahin juiyin, chujouvin pam langa ahung kilhondoh lhonin, music le la angailut dan ho chu aseibom lhonin, hichun amanin jong jail a um numei ho lah a orchestra sip ding ahin ti lhon tai. Jail a um ho hin Japanese sepai ho akichat jeh uvin notebook a la note jih ding hi ana kicha uvin, chujongle group asem uva jao ding jong hi ana kicha uve. Mistress Robert chu adammona a konin ahung damdoh in, ahung damdoh jou a chun, kei hi jat neo ho toh kahin bom nom poi ti thu hi ahin seitan ahi. Hichun achanu in, Wing kitinu hin nang nadammo laiya nakhohsah jeh a lou lah a che ahin, alou lah hi Japanese sepai hon amatdoh a kona ama hi ana tha u ahitai. Hiche thu kisei hi Mistress Robert in ajah doh a konin athusei chu akisih in ajahcha tai. Ajing nikho in Adrian le Daisy lamkaina in orchestra chu ahin pan tauvin ahileh, hitia kithem chuh laitah uva chun Japanese sepai hon jail na um sung uva bol ngailou lou nabol uve tin ahung jepdoh tho tauvin ahi. Achuti jouvin jong jail a um ho jong chu lunglhadai louvin mi themkhat bou akikhom uvin, sepai hon amu nalou diu mun khat a la chu akihil pan kit uvin, amaho gel bangin asadoh tauve. Nikhat jail a um ho orchestra akihil nauva chun sergeant pa ahungin, thim in kati lou ham tin table chu ahung jepmin, chujouvin sergeant pa chun lekha a min kijih list khat ahin pen, hiche list a chun jail a kikoi ho anungah domdom, akhangthah domdom, ahoi domdom ho chu ana jao tai. List a jao ho jouse chu gari in ahin po uvin, Japanese sepai a lamkai chule milen milal ho umna a chun ahin pui tauve. Hichun Chinese pao ledoh translator pa chun aseina a, Hiche Japanese lamkai milen milal ho toh nakichen uva ahile hinkho nomsa tah a naman dingu, in khat cheh jong nanei diu, hinkho nomtah a naman dingu ahi atitai. Hitia thu kisei chu amaho jong alungdong thei lheh uvin, kimkhat numei ho vang chun hiche asei u chu ana nom uve. Lha ijat ham khat ache tan, gal vang chu ana kichai deh poi, chule jail a kikoi numei ho jong chu athemthem in ana that uvin ahi. Adrian in Susan le aloinu chu amaho lah orchestra a jao dingin agatem e. Nikhat nurse Susan chu Doctor Vastek umna a ahungin ahile, hichun Doctor Vastek in mi athisa khat aha a, sana ha um chu ana khet lhah agatoh e. Doctor Vastek in Susan koma hiche hi khonung le hung poimo, hung kana ding ahi ati. Susan in doctor nu thilbol chu thil dih ahipoi tin ana la in, ahivangin doctor nu lunggel a chun phat khat le hiche sana toh hin lou kilheh ding ti hi ahi. Doctor Vastek in Susan koma, adamlou ho dam ding nadei ahile kathi masang sea kathilbol ho hi nahetchil angai e ati. Hiche ni jan a chun Adrian aumnauva konin ahungdoh in ahile, jukham sepai khat in Adrian chu tha ding atin, Adrian jong akile thoh in sepai pa chu akhen in ahile, bon lah a chun akijam tai. Hiche pettah chun Japanese sepai themkhat ahung lhailut uvin, nangnu hin ajeh apol bei a sepai ho hitia nabol tin, hiche ni jan chu case khat a ahenkhovah atauve. Kho ahung vah in Captain Tanaka masangin Adrian kihenna kot chu ahin hong tauve. Chuin Adrian that kigopa sepai pa chun Captain Tanaka koma, hiche ni jan a chu kei imu a ibuh khop lou jeh a katohkhah a kigot le hitia chu ibol ahi tin ajou aseiyin, Adrian in jong thil umdan ho chu asei kigon ahile Captain Tanaka in, Japanese sepai ho nanoise e tin melsetah in ana von ahi. Alangkhat langa numei themkhat Colonel pa office a ahung uvin, Colonel pa koma Adrian mitmona ima aumpoi, sepai pa mitmo ahi, neilhadoh peh tauvin atiuvin. Athusei u chu Colonel pa ana nompon, ahivangin Captain Tanaka toh ahin tekah uva ahile ama aphat jap jeh hin athusei u chu ana nom e. Hiche ni jan a chun ala kithip chu u chu ahin sa tauvin ahile Japanese sepai ho jong chu alungdong thei lheh tauve. Ala sah u chu sepai hon akham ding ahiuvin, ahivangin sepai ho chun la angai uva angol uva kona chun kham ding lung agel tapouve. Hitia la ahin sah jou uva chun Japanese sepai lamkai hon jong ana kipapi uve. Jail a um ho chu ahin hoitup uvin, chujouvin Japanese sepai lamkai pa chun, Japanese te in lolhinna lentah khat inei tauve, hiche chu ahile Australian sepai hon eiho toh kikhut jop ding ti lung ahin gel tauve ati. Hiche pettah chun Susan in ama jahkham chakhat in Japanese te chu agaosap in ahile, Captain Tanaka chun ajah ajeh in, Susan chu akoudoh in, tua chu ipi nasei ham tin adong in ahile, khatnu chun ajou jou ana seitai. Japanese te ma thei khat aseidoh jeh a chun Susan chu acha le athi le ding tin, gohem ho aning avel a chun atunpeh uvin, sun nisa noiya chun twicha jong don louvin hiti chun aumsah uve. Susan kithopi a hung ho chu sepai hon ana phal pouvin, pungkal 24 jouvin Captain pa chu ahung kile in Susan chu akihenna a konin ana lhadoh tai. Jail a um ho lasah chu Japanese officer Colonel pa le Sergeant pa chun angainom jeh in anilhah asih tobang le amani ding hin asa ji uvin, hiche a chun kipapina in sepai lamkai teni chun amaho hi savan ni ana pe uve. Hiche lai muna ahung lhun u, jail a aum u hi kum 2 ahung lhing tan. Chuin amaho loi umna mun hi khel ding tin mun khangtou louna mun khat a agakoi uvin, chule hiche lai muna ache jeh u jong chu ana seipeh pouve. Amaho loi ahung phei nauva, in nomtah le in thupi tah a numei themkhat in cha adon chu amu uvin, hiche ho loi hi phat masa a Japanese lamkai, sepai lamkai ho jia ana pang ho chu ahi. Hiche pettah chun Rosemary kitinu hin Japanese sepai hon gari a ajipa u ahin poh amu a chun akipah lheh jengin, ahivangin ajipa hi sepai hon atha ding thu hi ahin het phatnin ama jong alungthim anommo lheh jengin akapkap jeng tai. Amaho ahung kichonlut nau in chu ase dehduh jengin kisilna jong aumpoi. Hiche lai mun a um sung uva neh ding ahah jeh a chun gol ho le khongbai ti ho hi ane ji uvin ahi. Neh ding ahah jeh a thil hing aneh uva kona chun mi atamjo hi ahung dammo uvin, Rosemary kitinu hin ajipa agelnan bu jong ane tapon, Phat chomkhat jouvin Rosemary le Mistress Robert kiti nu toh aumbompiu mi 10 ho chu ahinkho ana bei tauve. Phat chomkhat jouvin aumna kom u chu cemetery mi kivuina akisoh in, konga kona hung hingdoh ho chu mi themkhat bou ahi tauve. Amaho loi jong hiche lai muna aum u hi agenthei lheh jeng uvin, hiche lai aum uva kona hin kihilna thei tampi jong ahedoh uve. August 24, 1945 a chun Colonel pa in jail a um ho chu akoutup in hitin asei e. Gal chu akichai tan, keiman kathilbol ho hi kakisih lheh jengin, ahivangin jail a um nangho dinga bolthei chan kabolin, tuhin vang nangho hi nachamlhat dingu ahitai ati. Jail a um hon amaho kilhadoh ding thu ajoh uva chun amaho hi akipah lheh jeng uvin akichom leu tauvin ahi. Amaho loi hi hapta ni sungin agahuhdoh uvin Singapore langa agale thah kit uve. Singapore a pat aumnau ajotna thei ding uva agathah u ahin. Jail a kona ahung kilhadoh jouvin jong aumbompi ho jouse hi loicha tobangin aum jing nalai uvin ahi. Hitichun tunia thusim iseiu chu hichan hin akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim hi ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol u hitin. Aban video teng kimuto kit tau hite.